bono igano mugaka kengere formerly na kaberu mukansara Nyamira town council bono onde no moichano omonene uno mugirango njenguna ande igano mugakore health abantu baitu tigamba tebiga e town ya Nyamira mune kinete yetere tamako kaito kengere na bono ekera nkonyoro muisimi gwone insigite umuntu osomete buya umu accountant eroya wewe abakwesi kugira babeko kobokonga insitibu week getaya na ndira mana konyora ngabantu baminta bagiranga bamintu abatware kurwanya uburayi kurubosongo tukabarenta Nyamira kurunyamira yarenge division abagirango tware kurwanya intu kengera nari ngoyamo ono nkiango bori una omwe musiema peleja oyorure kwoti yaya aria asako gamba buno mwe musie okire koigure sukuru ase town ima nkikiagera karete sukuru e town ima atari konye beka se kwoti yaya wewe waro changa sabana baragende mwana radwara amiyo kekunya gita usema ntayo bantu bame bono rende mwana uri nana inana etutu inkibono nera koira niria mangana na maitenga erango kinari naende na bwate gesio abana inki baitu bamwe egasi yo bwemusie ere ari kurigiriga tabasa kweso ya mangana yukurama batabanene nkiakoramira abantu abanene ani dodo rani ngumu insimi wana ne chinda takuruta chintacho atute chintacho mune bunda kuchimayega abakwesi kusilanga ntoyo nto mwanja mangana yumo insimi waramu na iwetebo bakengere aye mintu tigango tebiga misonyancha gaki abantu bari bairanire amangana ari babegete barusyo baguturo kabisa intuna abantu abamo intuna bagirango tigankwana muno mwaka intuna bagirango nabantu abamo nando nyinga to okore gintu mundenya getari eri yarwete ritoret ya moi omugaba naito akarwa 1100 university yo no foundation yare kobeko bono mumuro ito osabire yaje bichumbe lya sabire yaje nanda likunye sabira ase e president ire iguru disirunga nga konye tubwataka aka branchi kurubusongo karega e branchi eju njabera ikabera tuli na matumaini nati nkonyora tuli bone furu what tabia bagirango bali ba minto amangana ari ba okwana batigo muisimi gweto komburama naende batigeri ichumbe ryeto kolirama bamanya naki e university ero ko taratibu bwatigwe e commission nere e chorire e president teri ndiri ari niga abekerwa mangana munwa agotegwa abantu bakamboiriria atera agachakoronga inakia ko ifuka kurwaria akaratiga bategwa konje e university bwata